Pison, pison. Sige lang, tuloy-tuloy mo lang yan. Asa na? Sige, diretso lang, Brad. Asa na? Ayun, sige lang, sige lang. Ayan na. Brad, ikaw dito, Brad, oh. Sige lang. Sige, trip mo lang, Brad. Dali. Nadali rin. Woo! Galing mo talaga, Brad. Tali mo kagad. Malupit. Lord. Tali mo na agad. Baka makawala pa. Okay na? Yes! Pison! Dali! Nice one! Okay na! Galing mo talaga.